मेरा अलायंस मेरे कम्युनिटी के साथ है, मेरे दोभा के साथ है, और मेरा अलायंस सिर्फ मेरे जाति के साथ है। मैं कोई भी पार्टी के साथ बिना कोई अश्योरेंस का, बिना कोई अपने तिब्रासा अकॉर्ड का फुलफिलमेंट का पूरा ना होने का, मैं बिना कोई गारंटी लेकर मैं सिर्फ पॉलिटिक्स के लिए अलायंस नहीं करूंगा। Video channel sakang anggo no koine Rokno ane channel katal ngoi tong hage Rok please subscribe ni bising tin Rok ana Choba di te bell icon sindi ang video upload khlai ga ke borong thani poila thang sogana ni pagi ge subscribe ni bising tin Rok ana Choba yamano hambai bab song Wngkhai sung kubang ma je Bubagra ni bukhung ni kok khanaya sakang sung kubang ma borok amsukai salai ka je social media ni bisingo baksa press meet khai saka baksa personal social media fai saka je BJP bai ti pramotha alliance Wngkhai hangge chung vote Riya chung nok ni borok no rohoria ani nogo amsuk borok tongo kebono vote na ni bago rohoria chung nogo asuk tongnai baksa batamu nuta data phane basanai abhage kubang ma wagera ko kubang ma khana lagya te abhage no kirilai tonglai kha je BJP bai da alliance chungno BJP bai da alliance chungno baksa ba omo salaika chung BJP bai alliance chung ya phano ADCO chung 22 ta hoite 23 ta seat chin thani confirm tong ne chung tahani borok bai alliance chung nai baksa ba obo salaika je chini manthai chono riwoi rikhanke chung alliance chung nai chung joto se BJP nai ang bai thang ba okong no sak ge finally chung sabno naising tongmani hingke chini Bubagra naising tongmani je Bubagra Delhi thangjak Delhi thangoi tamu kok salai khana tamu kok safai no alliance da ungno alliance Wngkhai ke kubang ma borok tebo nukja khamukha hamyar hai diba ang budia hine salai mani piawa tabuk jotoni wan sugoi tongmani jotoni kiriwoi tongmani jotoni wan awoi tongmani clear Wngkhai Bubagra ni khukti kok khana oi je chung chini manthai ri hengke chung kebo bai compromise kuri ge amne bising ang kok sana musung ote gaisa je amsuk je BJP bai alliance ungna musung jaya borok na de chini ti prasar ne busu confident asaga srai ke nukha haisi busu confident je Wngkhai ব্যক্তি bai Wngkhai government bai Wngkhai sarkar bai ang alliance ung yafano chini phan tong obo kaisa borok ni confident hayada omo kaisa ti prasar ni confident o confident omhai ke mang no tong haisi omhai ke mang confident tong khangke chung bus tango thangaba chung kono wana na nang haisi chung keboni tola tongna nang haisi ti prasar jodi amsuk strong confident kai jodi kok sawe man khangke ge chung phang nukha chung busu jora tu confident nungjak chung ti prasar bumsu jora tu yokna na musungjak chung fight khanani tiyar tong haisi fight khanani tiyar piaba oboni bisingote gaisa chung nukha IPF ti bokhorksa BJP ni alliance partner IPF ti nobo borok asu care khailia IPF ti borok ni candidate saklai rekha miao 9 jon asung nukha borok candidate saklai mani nge 24 tariko tini 24 tarik tini teb chung nuknai nga abhai ke na mia BJP rung ne bo chung nukha borok wa asuk laikha na borok ni candidate 28 ta jaga 28 ta fight khainani borok ni sena tiyar khaijak nga baksa ojora naisinglai tongoi mano mothani ke tamo tabu boriyako mothani tabu tane saklaiako karon Bubagra kaisa kok samanoro moitu tongna BJP ni saklai mani yagolo se chung saklai nai gai abo nongkhana je BJP saklai grathung borok ni candidate sabo abo ni yagolo sayoi risina hine Bubagra naisinjakung na ojorabo piaba obono chung je confident angkhai belai ke tongtok jaka haisi belai ka aram nangjaka jeni ti prasar ni confident no nogoita chung fight khaina nei sai chung obo belai strong confident haisi o confident no nango chini thani wo jora hayada nge ang thangnai video ang samani hai phe BJP nge belai ke musungjak haisi tipra mothabai alliance chungna ni bagai pheba ekta no kok tipra mothani manthai ready alliance chungnai manthai Riya mane alliance kuri ge chungam haina phang nukha tabuk
alliance korika chung congress ni nukha CPIM ni nukha IPF ni nukha tabuk nukna ni saboni tongko BJP bai tipra motani ge contest fight ge ma haikana confident ge fight khana nango haya diba ge aboni bisingo tabuk tegaisa kok norok oppose nu nukha soi miya abongkha Mr. Portus ni norok hinai mano do o 2-3 video khali Portus no tuye tamaso koksa kainai bo hai borok jebabe kok sapai tongo bo hai borok no kok sayo bo tongoi semaya haisi tongoi semaya bo Facebook o tam hene post khlai tongkha je te kisani pore henge no te koekdin pore henge no nuknai o do fano hamjago hene sawoi tongnai rokni tongmung ticket cheklai khana walai mani nuknai kutuklai mani nuknai khakoile mani nuknai abo bo Facebook o post khlai tongmani ngorok obo nugoi mankha tini মানে ani personal ungoi ang kaisa request tamangke je ব্যক্তি je kok sawai tongmani ok ko buitang tung men ko khabang sabano sanamo sungke jara motha khlai tongnai Bubagra ni warrior songna ang kok sanan mo sung je borok norokno naharoi je bo target khai tongo amor jesaka bo Walainai amor jesaka ticket cheklainai hinai bo je sawai tongi diba obo jodi thik no ungoi thanga hinke abo khali Portus deborma samam simiya abo chung public bo siringke tongla kaise Bubagra jeta decision khlai riwo abono chung accept khlai manana haise bo ani yang ni ya abo jodi nailai khangke abo Bubagra ni jeta wan sugoi tongmani Bubagra ni jeta naharoi tongmani abon sinorok lazim rimak lainai haise lazim rimak lainai ge borok bai okok ko sajaknai tipra motharok only ticket ni cover mangsi ticket ni sarthe si borok dofano hamjogo hinai kok salai dong abo swabhawik buye si sule kok sanai angbo sanai ani logini borok bo sanai rambo sanai jodu bo sanai modu bo sanai joton sanai karon amhai jodi ungoi thanga khe amhai lasima singsa duniao te tos tongla khaisi tos tongla ang ekta jaga social media nukha press meet khai samani bo jaga janemo amping na chung komal koloino nangya hinoi sawai tongmani ani nung nangya hinoi sawai tongnai chaoba tamoba nini target tamo komal koloi boroni nini o jaga ni no bile nini achieve khlainani tamoba nini uti prasani jeta manthai obose nini achieve ticket nini main achieve ya tini komal koloi bo mankha manya obo Bubagra ni matter Bubagra je borno choose khai riwo je borno aro bonong sinai hinoi riwo nung abono 100% accept khlai mananai social media phayoi ang obo hinoi sawai hudda Bubagra ni mukhang soknani ta chai to din rokhaisi men ko oti prasarok jaso hohom dodom nglai tongmani abo norok ni ticket ni bagoi main ungya bujidi je ticket chana kan kutuklai tongnai ang o borok no sanamo jo abo norok no ticket dinani bagoi o borok khaisi khaporom unglaya asu public ti prasarok meeting misil hingke burung joma kha thanglai mane abo norok no ticket dinani hinai bagrom barai tongkai main khai chini Bubagra chini bagoi kok sawo chini Bubagra chini bagoi chirigoi tongo chini Bubagra chini bagoi bo chai togoi tongo haisi jan pran doi abono nugoi si borok chung ti prasar bo yokna musung suka ti prasar no rokno phiok mane Bubagra simisi hinai abo khaisi lai khaborom lai tonglai norokno ticket dinan bagoi khaisi khaborom tongya Bubagra sawai mano Bubagra thani amsuk jora tu gian tongo je sabano rikhayangya ticket ni bagoi wala lakhengke o ti prasarok jeta norokno tabuk hamjagoi jeta chini achieve no naharoi je chiriklai tongmani ticket no tuye wala lakhengke nor ticket man thangmani yagolo phano omo mangla obo jeta kubai kok so ang obono sanani musungo ticket no tuye jodi Bubagra no norok chap sristi khlaikangke chap rikhangke abo belai chayangnai belai lasima singjangnai bayapsong norta wansuk
Tikina tuyo jodi kutuk laikan ke abo belai masang yang lai. Nge chung nuk nai buskango Bubagra sab na choose khlai to nika. Bubagra than to joto already tabuk tiyar nong na. Je Bubagra tiyar khlai to ni mani je bo chongoi to ni mani abo na man nai. Ungoi mano tini ni bisingo chung khanai manano. Je ticket sab ni bagai bo jaga o sabona rinan bagai tiyar khlai to nika. Bas chung abo man accept mak khlai nai. Chung o Rokno naharoya. Chung Wngkhai kuchugo naharoisi chung abo map boot mari nai. Hai diba. Bubagra jeta decide khlai rima chung abo naharoi boot mari nai ble. Nge chung aro bezal khlai dai. Bezal khlai kun lab kuroi. Kok banglai kun lab kuroi. Kudda Bubagra ni bukhang ta sok di. Bas abo na lang sana mo chung utin haisi. Ika paitha ko ang abo na sanai. Tabuk to joto nei no bukha Something like a haisi. Jabuka mogoi tongmani airlines dang no. Jabuka kiroi tongmani airlines dang no. Tabuk airlines chunglia. Bubagra phang saklai kha, saweri kha. Tabuk hingke nung nini samung nung tangoi man khaisi strong kai. Tabuk hingke tamo buskang 12 tariko ang jotono no koinai je chini Bubagra chini tiprasa kuplai ungnatui jasaka chung anaros mario thanga boot dioi chung chini additional chung rokha khaina nanai chini additional rokha khaina ni simia aro chung 2028 target bo chung kaham klai nawai manai je chini tiprasa CM snamnani au imang chin thani tongna nanai te chini jeta manthai obo achieve khlainani chini thuyo chini wansung mawo chini bahan bu thuyo tongna nanai haisi gang obono koinai jekono candidate ungthung 12 tariko thangai chung vote kubang kha vote anaros mari ho rioi chung kuplai ungnani chin Bubagra ni mukhang chingnani chin Bubagra kuplai nani ti prasad kuplai nani chung tebo fan ke chiri ko kok sai manani chung tebo government no chabu khiklai manani abo chung mawan chung nai haisi kubang ma borok nin parao phainai nini nogo phainai nungbai malainai kok sanai nono nini oye si kongsa nana ni bagai kubang ma nono loop phunuknai abo hai bagan rinai pun rinai tok rinai wak rinai pukur rinai kubang ma kok sanai nono inke amo bai please ta paijak di nung nini dofa poila sekang aise abo ni agolo nung boi bai thokai janani nung nin dofa no hamjage hinkai nung wak tok bai nung dofa no phalari mana gabon ang sanai ang te bisi kok sana thanglia paitha ko abono sanai ang kaisa borok ano correction khaimani tongo BJP no asung no hamjage hingke chene Maharani Kirti Singh Devi bokha tahane BJP thang oboni answer nung ready hinai samani ang o answer ang norno rinai ang rinai sarek ne bising no rinai nor nai singdi ang Riya tongolak tamni bagoi bo BJP thangka bo Bubagra asuno BJP hamjage hingke bin bibi BJP tongo te masa congress tongo ne boi kubangma viral khai tongo tabo ano subusung ka ani commento ang oboni uttor norno sarai ke ang sanai nai singdi yang te bisi kok sana tanglia malai nai norbai next video ambai